Please don't forget to subscribe our channel. Bongso Sumila Ronghangpi apran kedam ajoine Karbi Riso Chingri ahin pen ninghonduk chipidunlo. We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! No justice for Sumila Ronghangpi! No rest! No justice for Sumila Ronghangpi! No rest! No justice! No justice! No rest! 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 We want justice! To pini dak Mirdan Langso arong along Karbi Riso Chingri laso YouTube channel pen dak Sumila Ronghangpi aphan apran karmutdet aputhak kachekimo labangso ka-organize pon apot neli dak Mirdan Langso arong asar pen sitame alanglitum a-channel aphan choro parpiklo. Lapen labangso along abangke kadokave ilitum labangso Sumila Ronghangpi aphan abangke ilitum justice kelongji aphan, ahokpet akangsai kelongji aphan abangke neli ahin pen sitame choningrilo, lapen la YouTube channel ahin pen sitame labangso along abangke alanglitum sitame ningduk kachepaklang pen nelitum arong kevang apot abangke neli ahin pen alanglitum aphan suri suri ning kangsam mate ning aklong pen alanglitum aphan kero pilo. Lasi non abangke nelitum dak arong pen sitame alangliphan Sumila Ronghangpi aphan abangke ahokpet akangsai abangke longvek nang. Lapen laso along abang nelitum Karbi Anglong Autonomous Council asor aphan kachiningri abangke lahenlo. Non kevangjilang abangke keche aso ahem, Nagaon pen chenglok, Roha pen chenglok, Jagiroad pen chenglok, nohok le keche aso ahem kebidun an osomar aphan do pusitame hadak pen chevan-etsi dak Karbi Anglong along ilitum arong tin along sitame mesen a-school pinangpo, a-school pichot abang ta chokchelo, CEM aphan neli ahin pen chiningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan chiningri parpiklo, alanglitum prapjin pen school abang arong tin mesen a-school kipi pen haladak thanbang atum aphan sitame aron ateng pen kapachedam labangso abangke akenangsotlo. Non abangke theklonglo, ke-ongdung a-school along abangke ilitum alar si chetoitoi. Mane matric fail aso aphansi hadak lo pathanji. Hala athanbang vek abangke haladak lo than namdesi alanglitum abangke hala kaprek aphan toisi lo thekthepin ma matric fail. Laso aso thang a-knowledge ave aso aphan asonsi toipo. Anke alangtum sitame damdam damdedepo. Labangso ajoinesi ke-ongdung api apo atum abangke aning kachethek ave, school mesen kave ajoksi alanglitum aso chinghon thomkep pusitame alanglitum angtan keche aso ahem ban sot kebidun nang abangke nelitum pen ta ninghon dukpiklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan abang chiningri parpiklo, neli ahin pen sitame alangli abang prapjin pen school aphan abangke alangli important pinangpo, kaprek a-development kipi pente alangli aphrangsi kipinang abangke LP school mate alangli primary school abangke prapjin pen kemesen keklemji aphan abangsi alang bor-i nangpo. Development pulote kacharli kemesen aphansi development puji. Duar mechot ba lang dochot abangke lake development pu kali. Ilitum amumar ba ilitum akorte atum jongsi, ilitum asomar jongsi mesen kacharli adim ave pulote ilitum jonghe development le van pusitame la abangke ilitum aphi abangke, aphi ove atum abangke lahai a-development ma kirim dun thekji aphan ave ba alanglitum ajakong avedetpo. Non ta ilitum theklonglo, ladak ilitum Karbi Anglong abangke ke-ongdung avoreng avarsai abangke bang si nanglonglaplo. Ilitum non medical college le dak van pusitame ke-ongdung atum abangke keche aso atumsi medical college acharli rong. Kopi apotlo ma charli rong pulote Karbi a-osomar atum abangke mesen a-school kedun longle. Laso ajoine mesen a-school kave ajoinesi ilitum Karbi a-osomar atum abangke tikuk roklo. Laso tikuk rok ajoine pensi ilitum abangke voreng avarsai abangke kekom kelong kom dunrelo. Lasi non abangke CEM kamatha ning aphrangsi abangke lahenlo, alangli abangke mesen a-school abang prapjin pen ako kecheng ning ke primary penlo. Primary pensi alangli pabat ning. Non abangke angsong pen vangrong ajoine. Angsong pen vangrong pulote la abangke ilitum ajat le van ta engineering college punon, B.Ed college le van punon, mate ilitum university ladak full fledged van pusita la abangke ale avedetji. Kechengsi kenang abangke primary school. Non ilitum dak malom ta theklong. Ke-ongdung a-osomar ilitum abangke api apo atum keduk vok atum abangke government school chotoidunpo, laso government school abangke lo nangthan than nangthan dethe. Lapen ke non pen achiningrilo, la LP school a-teacher atum aphan abangke BLO akam pen chenglok sonsuri akam abang pipe ra latum aphan school kapachelangvetji aphan abangke CEM ahin pen non pen abangke bor-i nangpo. Kali pulote pini ke ilitum angjir Sumila Ronghangpi si thichot lang. Penap penapdik ke komatmat tong thipone. Ilitum akorte, ilitum amurti, ilitum asomar tong thipone mate mat asomar pone. Lasi non ilitum la kepho ahutsi ilitum abang matha pangching nangpo. Lasi neli ahin pen abangke lapu-an si CEM aphan pini pen chuning, laso amei along pen choningri pon-iklo. Lasi la Sumila Ronghangpi aphan abangke ahokpet akangsai longnang, lapen la kachoklemvek atum aphan abangke alanglitum aphan abangke fast track a-court alongsi ponnang, lapen alanglitum aphan abangke nelitum ahin pen, laso YouTube channel ahin pen ke nelitum ahin pen achoningridun abangke alangliphan abangke alanglitum banghini, non alanglitum heri kachoklem banghini aphan abangke hem kangsam kebeng chot abang chokche, life imprisonment pi chot abang chokche, alanglitum aphan abangke la Sumila Ronghangpi aphan koson ma kevi, alanglitum aphan ta lason thotsi vinang, lapen alanglitum aphan abangke phasi si nelitum ahin laso YouTube channel ahin pen abangke choningrilo, phasi ansi alanglitum aphan pinang. Lasi prapjin pen Sumila Ronghangpi aphan abangke akangsai longvek nangpo pusi nelitum ahin pen ta choningrilo. We want justice. We want justice. We want justice. We want. No justice for Sumila Ronghangpi. No. No justice for Sumila Ronghangpi. No.